Sawadee krap, Miles krap, สวัสดีครับผมโจซี่ค่ะ and welcome to our channel. So people are still losing their shit over episode 3, Tita Miles. Seriously, my Oh my god. goodness. And of course, we're talking about episode 3 of I Promised You the Moon, the series, Mm-mm. not necessarily the documentary alone, right? Like, people are Yeah, so upset with Ted, and understandably so, right? And indeed. Yeah. people weren't expecting that he was cheating. I mean, granted that he did not actually sleep with Jai, he kissed Jai, but that's still Mm-mm. cheating, Tito Miles. Yeah, there's so many theories around what Te feels for Jai, and likewise with Jai to Te. And I guess we're gonna find out later tonight when I Promise You the Moon episode 4 Yes. premieres. And a lot of people are obviously upset with Te just because he made the wrong move, the wrong decision. Yes. Knowing fully well that he is in a relationship, why the hell did he even get into that situation? But as we Exactly. know, because of the changes in their relationship, especially like being available for each other, Yeah. that he tends to he well, he wandered basically, Yeah. and the person that he's always with, whose Jai happens to be uber attractive as well. My Yes. goodness, he's Yes. so attractive. So I guess um tonight we're gonna find out what OL is going to Oh my god. do. I'm actually surprised that the behind the scenes for episode 3, or, well, it's actually the 4th documentary for I Promised You the Moon. I'm actually surprised that it's only 17 minutes, because I would have thought that Mm, after an explosive episode like episode 3, that they mm-mm. would have made this longer, Yeah, because that was such a difficult thing for them to film. So I don't know. true. I guess Yeah. we'll find out when we start watching what they're gonna cover. And I But guess this, they don't yeah, want to spoil anything as well. maybe, That's why they maybe. kept it short. Yeah. So we'll head straight into our reaction, and we'll catch everybody after. See you in a bit. See you. Oh, PP changing his hair color. Oh, this is it. นะครับก็ตั้งใจไว้ว่าทำเป็นแดงแบบเป็นแดงปื้นแดงสวยๆเพราะว่าอยาก Flaming ให้ red ชัดๆเพราะว่าเวลา indeed. อยู่ในซีรีส์ปุ๊บเนี่ยอยู่ในแสงแบบไหนเนี่ยก็ยังเห็นว่ามันเป็นหัวแดงอยู่ That's so true. มากขนาดไหนภายนอก Love the color change. Yes. แล้วก็ยังเหมือนเดิมแล้วก็ยังรักเขาเหมือนเดิม Mm? Yes. Are you really sure of what you said? Oh, so it became blonde in the beginning. Yeah, because you have to bleach it out first. And then there you go. Wow, look at that. Red, as in uber red. ตอนแรกที่เราแบบได้ยินโจทย์ว่าเราต้องทำสีผมนะเราก็รู้สึกว่า It actually ก็ดีนะ suits เหมือน him. เป็นการเปลี่ยนลุคไปแบบ I like it ตัวด้ว on ยแล้ว him. ก็เหมือนเวลาแบบไม่มีกองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปทำ อ๋อ ดีอะไรอย่างเงี้ย แบบนี้อยู่ได้นานแค่ไหนวะนี่สระตอนเช้าไปรอบนึงก็น่าจะอยู่ได้ประมาณเขาบอกสัปดาห์นึงเติมครั้งนึงอ่ะก็สระอีก Really? More color? Ooh. Yeah. 2-3 รอบ Ah, okay. Because yeah, after you wash, obviously. Because when you shampoo it, like the color Mm. changes. เขา True. จะมีการเปลี่ยนสีผมทุกชั้นปีเลยตัวเอ๋วอย่างเงี้ยมันก็มีความสนใจในด้านนี้ด้วยแล้วก็ Oh, he has his arms around Q. Mhm. ไปบ้างเลยเขา Ah, so cute. I'm glad they had fun with that ผม scene มันเป็นสิ่งที่ทำให้เรามองอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนหนึ่งได้ as another person. Oh, this is the scene where we all got to see his red hair for the first time. ใช้สีผม โอ้ มาเป็นการ And I can relate to that, because the first time I colored my hair brown, like when I was a kid or when I was in university, it really made me feel more confident. So I understand it. Yeah, true. It makes you stand out and feel good about yourself. Yes. มึงไม่ชอบหรอ Mm. รู้ได้ไงว่าไม่ชอบ Secrets and lies. ถึงชวนมึงก็ไม่ไปอยู่ดีอะถูกปะล่ะ Mm.
I hope everyone understands that at this point, Te is actually in Facebook jail and Twitter Oh my jail and god. เรา Instagram ก็เดินตามความฝันของเรา โอเอ๋วก็ No because of what he trial, Tito did. Miles. As No and trial. กับสิ่งที่ straight ว่า to เรา the จะได้เปลี่ยนแปลง gallows, กัน you เล know. ย ช่วงนี้มึงเรียนหนักไหมมีเวลามาทำหรอ ละครที่มึงเล่นทั้งทีอ่ะ อืม กูก็อยากช่วย ไม่ว่าข้างนอกเราเปลี่ยนไปขนาดไหน ไม่ว่าเราจะอยู่กับกลุ่มเพื่อนใหม่เราเรียนที่ใหม่ แต่ว่าอย่างเดียวเลยที่ตัวโอเอ๋วไม่เปลี่ยน And คือ yet เขา after ยัง that รัก scene, he แค่ sees เตะใน something. My ตามนั้น goodness. Hmm. And the title of this episode is Consent of Yeah. Touch, which is what actually happened between Jai and Te as they were practicing for the play. สาว Yes. คือจ่ายก็จะ Can I มีความ touch you? Can I จ่าย do ก็จะ this? ต้อง Can I ทำ do ให้ that? ซึ่งเอาเตะมาเล่นเป็นพระเอก Jai so gorgeous. Oh my god. Oh, yeah. ตัวละครจ่ายเป็นรุ่นพี่ของเต๋แหละ คือมันเป็นคนประเภทแบบ ดูเผินๆก็เหมือนปกติ แต่เหมือนกับมีกำแพงบางอย่างที่เราไม่เห็นตัวตนที่แท้จริงบางอย่างของเขาภายใน I mean, to be honest, like if I saw Jai on Grinder and he messaged me, I would be like halfway to his apartment before I even replied. I know, right? He is so It's like- gorgeous here. Oh, so this is ah. So this is like the scene with teacher May. Okay. Mm. บทจ่ายนี่ก็จะได้พี่โอบมาเล่นนะครับ เพราะจริงๆพี่โอบก็เป็นคนที่ในบริษัทก็จะเป็นคนที่เรา Jai เล่น is, กับเขา I just realized how erotic Jai was in the previous episode, kissing a girl and then kissing Te. My แส goodness. ดงด้วยกันครั้งแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ย หัวเราะอาร์ตมองหน้ากัน ก็จะฟีลลิ่งปะแบบ หัวเราะสิ ไม่ใช่ อย่างเงี้ยหัวเราะได้เลย Oh, of course, here was when he realized that he's falling for Jai and Jai's white socks. My God, guys. การมัน ยิงมันเลยแคทเธอรีน เรื่องสำรวจประสบการณ์ความทรงจำของมึงนะ Mm. ถ้ามึงจำไม่ได้แล้วอะกูยังมีวิธีอื่นนะ วิธีอะไรวะ สร้างอันใหม่ทับไปเลย Love it. I always call that bridge the Sotus Bridge. Yeah. Because I saw it in Sotus for the first time. It's the Ramanine Bridge. Yes. ด้านความรักมันเปลี่ยนไปแล้ว เรื่องเซ็กอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้ทำมานานแหละ แล้วพอเตะต้องไปเล่น Yeah, they haven't had ก็เล่นไม่ sex ได้ for some จ่ายก็เลย time. รู้สึกว่าตัวเองก็มีแฟนก็จงไปค้นจากแฟนตัวเองซะเต๋ก็เลยเอาโจทย์เนี้ยไปทำกับโอเอ๋ว Right? My goodness. People were upset about that also. Yes. That, you know, Like he used OL, you know, he kind as of did. an accessory or something for his play. My goodness. But can you imagine? It's your job to kiss a person like that Mm. on scene with people all over the place, you know, holding a camera, a boom mic. My gosh. See? The scene was so intimate. True. I'm in awe of the machines, the equipment. ใช่ไหมแล้วเขาจะนอนไปก่อนที่เราจะเอามือไปลูบตามหน้าเขาอะเราก็มองไปก่อนก็ได้นะ มองจนรู้สึกว่าอยากจะลูบอะค่อยลูบเทคไทม์ก่อนก็ลูบคิดถึงที่เราถ่ายไปมันมีอะไรบ้าง มันมีมือไปจับหลังเขา อ่ะซ้อมเลยแล้วกัน อ่ะสมมติจูบปุ๊บเข้าอย่างนี้ อาจจะไม่ถึงขั้น เอาไม่ถึงขั้นนี้ อ่ะอย่างนี้กึ๊กอย่างนี้กึ๊ก อ่า ลาพริกไปอย่างนี้ได้ไหม โอ้ยก็ได้ โอ้ยก็ได้ I've heard a lot of actors say that shooting intimate scenes
is like so not intimate in real life because look at how many Yeah. people are there, Tito Miles. Telling them what to do, cheering them on, egging them. Seriously. And it's even worse when you're actually naked, Tito Miles. I know, my gosh. I would love to be in this scene, like, I mean, not in this scene, but to be watching it live as it happens. Would have been an experience, ไปกับภาพของการมีเซ็กครั้งแรก It's during ที่เห the มือน sex กับเฟร this ม time. มันอยู่ใน Oh, yes. He started to recall, which is so crazy because of the elements, animals and the มันก็คือ water. เอาผ้าใบมาปูข้างบนส่วนที่ผลหายแล้วก็ให้ทีม Oh. Interesting. ก็ยังอยู่บนหาดอยู่ Yeah, the crabs just made it really hard for them to shoot this. So they weren't actually on the beach. Mm-mm. Very nice. See? They was topless and they're like wet and everyone is just around them saying, do this, do that. Oh my goodness. But I have to say, Tito Miles, that having sex on the beach is one of those things that you think is romantic and very hot in your imagination, but when you actually do it, it's like, ew! It's like, I know, right? like all the sand, all of the salt. It is not fun, Tito Exactly. Miles. So one tip would be to find an area with lots of rocks, and that would like kind of seclude you. Yeah, big Well, rock. I mean, if you want to be secluded. Mhm. Some people like to be, Or they like to have in an the audience. Philippines, there's also Rojas Boulevard where the trucks and cars are passing and you just do your own thing, near the cultural center of the Philippines. Love it. Oh my god, here we are, Tito Miles. เหมือนตัวละครต้องมาใกล้ชิดกัน ซึ่งเราได้ไอเดียนี้มาจากชื่อ exercise เป็นแบบฝึกหัดเหมือนกันของการแสดงจริงๆ ชื่อ consent of touch Consent of that. Yeah, that's what it was นักแสด called. งสำหรับเลิฟซีนโดยเฉพาะ มา เดี๋ยวกูเริ่มให้ก่อน Hmm. กูขอจับไหล่หน่อยได้ปะ I wonder how many takes this scene took. Hmm. กูขอจับแขนมึงคืนเหมือนกัน I love how the background music is comedy Yeah. for the True. documentary, even though people were so upset with the scene. ที่เหมือนกับ True. เกี่ยวกับเซ็กส์หรือว่าการแสดงความรักอะไรเงี้ยการแบบจับตัวหรืออะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่คอมฟอร์ตที่จะไปจับตัวเขาแบบ PP is like, yep, อนุญาตเขาอะไร you had your time with Jai. Wait for my turn. เราขอจับ No. Yeah, you have no right to touch him, Te. Exactly. Not anymore. คือมันเหมือนมันทำให้เราเหมือนกับว่าจับยังไม่ได้พูดเลย Yeah, that's right. Yep, don't let him touch you until he OA pays for his cannot be sin. touched by cheaters. Yes. ทำเวิร์กช็อปให้ ซึ่งในตอน Shell ครั้งแรก Oh yeah, Shell. ๆ We know เอา Shell. คอนเซ็ปต์ท่านแหละมาใช้เลย No, so sweet. Yeah, it can be quite awkward, so they have to do a workshop. Yes. Well, I have to ask you, Tito Miles, like if this was you, do you think you would still need like a workshop? When I find out that I'm gonna have a scene with Yeah. Jai, I'll be so natural. I will be so natural. I won't need a workshop. Oh my god. I'll just tell the director, is please so save the true. money, give me the money, and I will workshop myself. Oh my god. Oh. สิ่งหนึ่งที่มันเป็นข้อได้เปรียบของการทำเวิร์กช็อปมันคือการ explore สมมุติว่าเราเล่น But yeah, you need to prepare for a Mm. scene like that. That is like a pivotal scene, basically. หาความรู้สึกนั้นในห้องเวิร์ก It's what everyone's been talking about the last 7 days. เหมือนเดิม 100% นะแต่อย่างน้อยเรารู้ว่า
มันเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ย Look at that. Oh my God! Look My at this. God. Look at this. The future father of a lot of, ผมไม่ผิดนะครับ of oh my God, what? Love it. มันทำให้เต๋ค่อยๆควบคุมยับยั้งชั่งใจอารมณ์ตัวเองไม่ได้ I find it interesting that on the back of his shirt it says Fantasia or fantasy I know, right? because he's Yes. basically Ted's fantasy. แต่เหมือนพอ If you think about it. That's มันหยุด true. กับสมาธิไม่ได้ Yeah. มันต้องใช้สมาธิแล้วมันต้อง And look at PP. He can't even like listen to. เล่นไม่ได้ He can't even listen He to cannot bear it. Bilkin Yeah. talking about the scene. Yeah. But come to think of it, PP, kissing Te means you indirectly kissed Jai. Isn't that amazing? Oh my God! Here we go. Here we go. กูขอจูบมึงนะ เหมือนเรามองเขาเป็นไอดอลมากกว่าณจุดเริ่มต้นเลย Oh my As his God. idol. Yeah. ฝันที่มันชัดที่มัน I love how they แล้วมัน executed that ตรง scene. อืม As in, เขามีเสน่ห์สำหรับเรา แล้วมันกลับกลายเป็นความชอบอีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย yeah. Not to mention how physically attractive Jai is, of course. มึงทำได้แล้ว He's basically จำความรู้สึก super, super good looking. My goodness. Oh my God. เราอยากจะเล่าว่าสายตาดูนั้นมันเห็นภาพอะไร แต่ว่าอยากจะเล่าในแบบที่ There, there. Oh my God. ตา Ah. ให้คนดูกันเป็นที่สาม Ah. คนเนี้ย It is เขาอยู่ so กับ painful. This is so แล้วเขา painful. น่าจะรู้สึกอย่างไรอะน่าจะรู้สึก I mean, ปวด you and I, without going into details too much, but you and I both know exactly how OL felt in that situation. Tito Miles. Exactly. Yeah, it just pulls you apart. Not that I don't want to talk about it because I will for sure Mm. talk about it in our reaction to episode 4 tonight. But I'm just saying we know exactly how OL felt in that moment. Yeah, exactly. And to all those who have been cheated on, please speak up. Char. It became a movement, right? Like the cheated boyfriends club or something. I want him to have a freak out. I want him to get angry, even if it's just for Right. fun. Like a meltdown or Yeah. something. Yeah. มันมีความแบบ Oh, it was amusing. เพราะในชีวิตจริงเขาคงไม่มานั่งจูบกันอะ Because they wouldn't do that in real life. True. ซีรีส์เขาจูบกันก็แบบ รู้ได้ไงเลิกก่อนนี้อาจจะไปจูบกันใหม่ เอาอย่าง Oh. เออ Mm-hmm, mm-hmm. ก็สนุกดี PP, are you feeling flushed? Oh my gosh, Jai, please be my beloved bro. Oh my God, you are in so much trouble. Oh my god, I want to interview and ask them who got turned on, boys. Tell ก็คือ me. ไปทำผมมาใหม่ แล้วก็ต้องใช้ชีวิตอยู่กับผมสีเนี้ยแบบปกปิดไปอีก Hmm. Oh, there he is, topless. Was he even topless? Yeah, he was. He was. เห็นตั้งแต่ใส่ชุดจีน ตีกันอยู่หน้าวัด Chinese costume. True. เหมือน Hello. ใช่นะเพิ่งมาเห็นว่าเป็น I forgot his name, but he's the director of ITSAY. He's P ก็ Boss. ต้องมา P-Boss. Yes, there you go. คนก็คือทำได้เต็มที่มากๆ They ดูแล้ว did. เราก็จะคิ That ว่า was really การแสด erotic, งเรา actually. Oh my God. เส้น Hmm. เรื่องจะเกี่ยวข้องความสัมพันธ์เยอะขึ้น แต่ก็ยังมีเรื่องเส้นความ And to me, knowing that Jai had just kissed a girl also it makes it even more erotic. Oh my you know? God. กลับมาเจอกันแล้วมันมาซิงค์กันกับอะไรที่เหมือนกันหลายๆอย่าง แต่คำถามสำคัญของเรื่องมันยังไม่ใช่จุดนี้มั้งสิ่งที่เราอยากจะพูดจริง ๆ มันจะรออยู่ข้างหน้า ที่มันต้องผ่านไปให้ได้ก่อนเลย Yeah. Oh my God. That was a lot. What did you think, Tito Miles? This is definitely setting us up for episode 4 Oh my tonight. God. Oh my God. Just knowing what happened behind the scenes and looking forward to Yes. episode 4. I'm really, like what I said, I'm really curious how OL is going to take it in and how he's going to react and face these people who have technically wronged Yeah. him. You I know, mean, he's you been know, wronged. this is the first time I've been very much on purpose avoiding looking at any Yeah. of the previews for any of the episodes for I Promise You the Mm-mm. Moon because I want it to be like
my first time to see what's going to happen when we watch the Mm. episode. But because of episode 3, I couldn't take it. I had to watch the preview. You had to of watch. episode 4. Ah, I couldn't okay. take it. I'm not going to spoil it for you, but like, you know, it's going to be I'll- different. I'll probably watch, I mean, the preview later, Yeah. right before the episode, so that everything is going to be fresh. I'm just gonna say I'm surprised. Really? That's the only way that I'm gonna put it. Oh Yeah. my gosh, I'm okay. surprised. Wow. But it's also good to see that despite the seriousness of every scene Yeah. of episode 3, that people were still having fun on the side. So it kind of, makes me reassured knowing that, this is just a story, because Yeah. I'm already getting into deep into Yeah. I Promise You the Moon, and I'm getting really heavily invested. I think as I should be, because as a Yeah. fan of ITSAY, I really am rooting for the two Yes. of them. And episode 3 actually made me accept even more that, again, in a relationship, nothing happens perfectly. There are bound to be obstacles like this, Yes. and it's all about how you react to that. So for PP, I can only wish him the best for episode 4. Hope Well, he doesn't turn PP so doesn't violent. PP doesn't have any problems because like everybody loves him at this point, I and know, everybody right? wants to protect him. I And know. AO is like, everybody's like forming a barricade around him. Seriously, it's like protect PP, protect OL At all costs. costs. At all costs, Yeah. Tito Miles. And rightfully so, because again, we're not going to condone what Ted did. Yeah. Basically, he was in the wrong It was here. really So wrong. It was really I am wrong. really looking forward for his redemption, if he ever gets to redeem himself. And as we know, in every episode, it's like 1 year passes by, Yeah. right? So this time it's going to be the binary, senior stage of their. Well, I won't spoil it, but yeah. Yeah. Or maybe even outside of school or Mhm. university. So let's see, and that's what makes Thursdays exciting. for Yes, us. absolutely. So thanks everybody for watching our reaction to episode 4 of the documentary of I Promised You the Moon. And tonight we'll be reacting to episode 4 of I Promised You the Moon, the series. So Yes. thanks everybody. We will catch you tonight when we react to episode 4. See you later. Bye. Bye bye.